E Land wéi Lëtzebuerg, dat, fir dat muss et eng Normalitéit sinn, datt all Mënsch a sengem Liewensowend an Dignitéit muss kënne behandelt ginn, an do däerf net gespuert ginn. Mir musse wëssen, datt an deem Land hei, och mir, déi elo haut heibanne sinn, all Zweete vun eis spéiderhin enke e Fleegefall statistesch gesi gëtt. Also hu mer alleguer en Intérêt drun, datt egal ween hei am Land eng ordentlech Fleeg kritt. A mir sinn dergéint, datt do gespuert gëtt, datt do gespuert gëtt. A wann de Stat net ka finanziell Moyenen hunn, da si mir éischter fir eng Beitragserhéijung wéi eng Kierzung vun de Leeschtungen. Dat wollte mir ganz kloer soen. An et ka weder gespuert ginn un de Leeschtungen, Nach um Personal. Mer wëssen, datt déi Leit eng enorm wichteg Aarbecht ze verriichten hunn, wat eng éierevoll Aarbecht ass, mee awer och eng schwéier Aarbecht ass, an datt déi Leit déi och musse kënnen ordentlech maachen, wat momental hei zu Lëtzebuerg jo de Fall ass. An dat muss och bäibehale ginn. Déi Leit mussen déi néideg Zäit hunn, fir sech mat deene betraffene Leit kënnen ze beschäftegen. Et ass esou, wéi de Fernand Kartheiser gesot hunn, datt déi Leit gréisstméiglech kënnen an eiser Gesellschaft agebonne bleiwen an eng Fleeg kréien, déi engem Land wéi Lëtzebuerg zu Éier steet. Dofir si mer net dermat d'accord, wat d'Verschlechterungen an der Fleegeversécherung betrefft. Léiwer hu mer dann eng Cotisatiounserhéijung. Mee et ass momental keng Cotisatiounserhéijung néideg. Ech mengen, d'Fleegeversécherung ass net an engem defizitäre Stadium, also ass et och net ubruecht, fir dat ze verkierzen. An dofir mengen ech, wollte mer och als adr, wou mer jo vun Ufank un, datt eis Partei vun 98, 88 u besteet, eng sozial Oder hunn. Ech menge mir hu fir Rentegerechtegkeet gesuergt, mir hunn derfir gesuergt, datt déi kleng Pensiounen am Privatsektor massiv gehéicht si ginn. A mer sinn och der Meenung, datt d'Fleegefall, D'Fleegeversécherung muss eng optimal Versécherung hei zu Lëtzebuerg sinn a bleiwen.